Saluton ĉu jen ni vudie via dio kaj hodiaŭ nokte unue mi devas diri ke mia kato nun sidas ekster la pordo kaj gratas ĝin kaj miaŭas laŭte kaj ĝi faras tion ĉar mi ŝlosis ĝin en la sunĉambron kaj ĝi tute ne ŝatis tion kaj nun ĝi miaŭas tiom laŭte kiom eblas ĉar ĝi volas interrompi mian filmaton lastatempe tuj kiam mi komencas filmi ĝi simple alkudos min kaj miaŭas laŭte mi ne scias kiel ĝi volas ĝeni mian filmaton sed rigardu nun estas post la noktomezo kaj mi simple volas filmi kaj mi povas aŭdi ĝin nun sed simple ignoru tion kaj ankaŭ mi provos ignori tion aŭ mi mortigos ĝin do hodiaŭ nokte mi ĵus venis de la kinejo kie mi spektis la novan anglan filmon Martian kaj mi supozas ke en Esperanto tio estus Marzano kaj ĝi estas bonega mojosa filmo mi rekomendas ke vi nun ĉiuj foriru kaj spektu ĝin mi simple sidas ĉi tie kaj tendas Bonege! Ĉu vi ŝatis ĝin? Mi ege ŝatis ĝin. Fakte ĝi estas tre simila al la angla filmo Gravity kaj mi supozas ke en Esperanto tio estus Gravito. Sed en la filmo Gravito kompreneble temas pri kosma bazo kiu flugas ĉirkaŭ la teron kaj poste ĝi subite eksplodiĝis kaj du homoj eskapis kaj devis trovi manieron por atingi la teron sekure kaj vive. Sed en la filmo Marzano temas pri homo kiu estis lasita sur Marso post granda ŝtormo kiu detruis la lokan kosmobazon kaj poste lia skipo forflugis de Marso kaj iris teren kaj tiam eltrovis ke li ne mortis kaj tiam devis reveni al Marso por preni lin fek kion mi ĵus batis. Yes, devas reveni al Marso por repreni lin kaj tiam ili devas iri al la teron kaj poste ĉiuj manĝas glaciaĵon ĉe la glaciaĵejo kaj Zamenhof venis kaj ĉiuj ridis kune kaj tiel plu kaj jes, mi pensas ke tiuj du filmoj estas verŝajne la plej bonaj filmoj lastatempe sed mi jam diris ke mi tre ŝatas filmojn kiuj temas pri kosmoflugado kaj esplorado kaj tiel plu kaj fakte tio rememorigas min pri io kion mia patro diris kiam mi estis pli juna kaj aĉa. Mia patro diris al mi ke li fakte edukis kaj kreskiĝis dum la malvarma milito. Mi pensas ke li estis adoleskanto eble adoleskanto kaj dum la malvarma milito kompreneble Usono kaj la Sovjetunio estis en granda konkurenco por esti la unua nacio kiu surmetus homon sur la lunon kaj kompreneble Usono poste gajnis kaj mia patro ĉiam diris al mi ke li sentis kvazaŭ li edukis dum la plej bona tempo de kosmo esplorado en la tuta periodo de la tuta epoko de la homaro kaj nun kiam li vidas artikolojn kaj tio plu pri kosmoflugado li ĉiam diris sentas kvazaŭ la homaro fakte retroiris ĉar ĝi fakte ne antaŭmoviĝis lastatempe jes ja nia teknologio pliboniĝis sed ni ne faris grandajn novajn planojn ni ne vere volis denove surmeti homojn sur la lunon aŭ denove volas meti homojn sur Marson kaj tiel plu kaj fakte kiam mi memoris antaŭ kelkaj jaroj ke unu el la prezidanto de Usono estas tiom multe da ili li diris ke li volas denove sendi homojn al la luno kaj mia paĉjo tuj turniĝis al mi kaj diris kiel feke vi volus fari tion? Ni jam faris tion. Iru al Marso, kaj kiam mi vere pensas pri ĝi, li ja pravas, ĉar ni faris tion dum la okdekaj jaroj. Kaj fakte mi esperas, ke unutage mi povas vivi aŭ travivi sufiĉe longe por vidi la unuan surmetiĝon de homo sur Marso. Kiel bonege estus tio. Sed jen ĉio rilate al tio. Nun mi simple volas diri, ke morgaŭ mi estos en Melburno. Mi fakte flugos tien ĉi nokte, tuj kiam ĉi tiu filmo elsendiĝos, ĉar mi antaŭe alŝutis ĝin, kompreneble.
mi faris tion. Kaj kompreneble mi ne kompreneble. Kiam mi ĉiam diras kompreneble, ĝi estas unu el tiuj aĉaj plenaj vortoj kiun mi devas ĉesigi uzi. Ne. Do, yes, mi estos en Melbourne. Dum du tagoj mi ferios tie, kaj mi estos denove kun mia edzino, ĉar ŝi revenos al Aŭstralio ĉi-nokte, do samtempe. Kaj mi renkontiĝos kun ŝi kaj ni esploros Melbourne-on, sed eble estas Melbourne-aj esperantistoj kiuj volas gvidi nin ĉirkaŭ via belan urbeton. Kaj se vi volas fari tion, simple komentu sube en la komentejo kaj eble mi povos trovi tempon kiam ni ĉiuj povos kunveni kaj fari aĉajn aferojn. Kaj jes, jen ĉio. Kaj mi simple volas diri nun, ke mi daŭros alŝuti filmojn dum mia ferio, ĉar mi antaŭe alŝutis ĉiujn, do ili simple aŭtomate elsendiĝos dum la postaj tagoj. Do ne pensu, oh ne, mi ne povas spekti Evil Dean dum du tagoj. Kiel la fek mi faros kun mia vivo? Ah, mia koro! Do jes, jen ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj spektu la novan filmon Marsano, ĝi estas bonega, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi sendos vin al alia planeto. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj tiuj estas Jean Figueria, Alexander Tolefesen, Colt Arm, Tommy Lindsley, Slavish Glaev, Robert Nielsen, Lupe, JZ Knuckles, Sir Essie, kaj Shane Power. Kaj se vi volas donaci al mia kanalo por ke ĝi pliboniĝu estontecen, vi povas per la ligilo sube en mia priskribo. Nam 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 nam.